Gasolin, mañan ta bai wòrdu anunsiá ku e ta bai subi ocho pa òf 12 sèn. Ta papia bunita awe di lokual ta poder di kompra, pero esaki tambe ta afektá e poder di kompra. E ta keda un preokupashon i ya, manera bo menshoná, ta desaroyo internashonal, segun diesel si ta baha, gasolin ta subi, dus einan tin ta desaroyo internashonal ku ya tantu tempu ku nos ta keda ta dependiente di HFO, esaki ta algu ku nos tin ku deal kuné. Manera bo sa, nos ta bezig ta pusha diferente proyektonan pa EVs, por di hasi e transishon e di forma ei i ya, kualke pone rekompensa ku bo ta duna, por ehèmpel, den baha, redusí accijnzen, ta nifiká ku bo tin ku kòrta un otro kaminda. Dus esei ta lokual no ta un kuestion ku bo no kier hasi esei, pero si bo ta disidí pa, por ehèmpel, aloká fondonan pa redusí accijnzen òf baha BBO riba gasolin, i ora bo saka otro kaminda, bo tin menos plaka pa aloká reportá den sociale zaken òf den onderwijs i ya ta prioridatnan ku bo mester ora pone bo mes. Dus e ta keda un situashon difísil. E octanahe tambe ku ta trahando riba un plan, nos ta bai mira esaki aña aki, ku ta bai bin ku diferente kalidat di gasolin, ku ora esun ku pa por afford menos por usa un octanahe mas abou. Sí, te ku awor aki e rekomendashon ku nos a haya di RDA ta negativo den e direkshon aki, dus esei awor aki ta pará.